Pray for one another. Ekjon ekjon nimite pratna kuri dibi. Moi khan nijor laga problem, nijor laga dukh nimite pratna kuribole bishi ase. Hoile bi Isor para koa nishina manu nimite bi olop time dibo lage. Genesis chapter 25, verse 21 para koa tu, Isaac tu tai laga maiki Rebecca nimite pratna kuri dia Isor para huni kena Rebecca ke pregnant hobole dise koise. Moi khan nijor laga success nimite, healing nimite, position nimite pratna kuri thaka etu bishi bhal ase. Hoile bi tate narukhi kena alag manu nimite bi pratna kuri dibo lage. Dunia te pratna kuribole najana manu, biswas kuribole najana manu, dukh pra olabole napara manu bishi ase. Tai khan olabole napara, uthibole napara jaga te apni laga pratna lagi ase. Isaac pratna nakura tak Rebecca tu pregnant hobole napara nisna. Kunba apni laga life te Rebecca nishina thakibo. Apni pratna nakura tak tai khan uthibole napari kena thakibo. Apni laga family te hobo pare, office te apni laga co-worker hobo pare, neighbors, apni laga ghor osor te thaka manu hobo pare. Tai khan laga behalf te, tai khan laga jaga te Isor ke kotha kuri dibi. Kile koile apni laga pratna tu tai khan ke uthai di kena tai khan bi jita manu hobole paribo. Hodai moi khan nijor nimite bhabna kura ekla nohoi kena alag manu laga success nimite bi time dibo lage. Kile koile moi khan laga pratna pra tai khan bi ashirwad hobole ase. Etu karne moi khan nijor nimite bhabna nohoi kena alag manu nimite bi time dile Isor tu moi khan laga pratna huni dibo aro tai khan ke bi dukh laga jaga te olai dibo. Acts chapter 12, verse 1 to 11 te moi khan saile, King Herod tu biswasi manu khan ke dhuri kena mare aro James ke bi morai dise aro Peter ke bi dukh dibole dhuri kena rakhi dise. Hoile bi Peter tu ghuma time te angel ahi kena tai ke uthai di kena bachai dise. Peter tu asorit pra dushman laga hat pra bachi ja tu church manu khan tai nimite pratna kuri di thaka karne hoi. Etu nisna apni manu nimite pratna kuri dile Isor tu apni laga pratna huni kena apni laga staff, apni laga neighbors, ghor osor te thaka, nohole bi apni laga khandan, relatives, kunba Satan laga hat te phasibole thaka bi bachai dibo. Etu karne ekjon ekjon nimite pratna kuri dibo lage aro ekla uthibole napara manu khan ke bi pratna te mili kena uthai dibo lage. Job chapter 42, verse 8 pra koa tu, Job tu tai laga sathi khan nimite pratna kuri dia pichite Isor tu tai ke bishi ashirwad dise aro poila thaka pra bi ashirwad tu double hoi jaise koise. Apni manu nimite pratna kuri dia tu khali manu hi lab nohoi kena apni bi lab ase aro ashirwad ase. Apni kun nimite pratna kuri di ase, itu manu apni ke janibo lage enika nohoi. Manu apni ke najanile bi Isor tu apni ke jani ase, Isor tu apni ke ashirwad dibo. Aro Isor tu ji hoile bi apni ke dangor ashirwad dibole ready kuribo. Moi khan manu laga bich te chukli mara, juji kena, luti kena, khai dia manu nohoi kena, manu laga bich te pratna kura manu hobo lage. Enika hoile Isor tu apni kote hat lagabo, ashirwad hobole dibo. Moi khan manu nimite pratna kuri dile, moi khan laga generation, moi khan laga bacha khan bi, moi khan bhal kam kuri dia, etu laga dikhabo. Etu karne ekjon ekjon nimite pratna kuri di thakibi. Pratna te kanjus nakuribi. Bishi manu apni laga pratna lagi ase. Apni ketia pratna kuribo, apni tu eku napare bhabi thakibo. Hoile bi Isor tu apni laga pratna huni kena apni kun nimite pratna kuri dise, tai laga kam nimite Isor tu hilibole shuru hoi jai. Apni pratna kuri dile, angels khan tu apni laga pratna respect kuri kena etu receive kure. Etu karne apni bi olop time hoile bi giri kena thaka, uthibole napara, dukh te thaka manu khan nimite pratna kuri dibi. Apni bi bishi ashirwad hobo. Apni manu nimite pratna kuri dia tu Isor pra apni laga opor te bi Job ke double blessing dia nishina apni ke dibo. Aru apni manu nimite pratna kuri dile Isor laga icha kuri ase. Etu karne time di kena ekjon ekjon nimite pratna kuri dibi. Pratna kuribole najana manu, biswas kuribole napara manu, uthibole napara manu ke bi pratna te mili kena uthai dibi koi kena Isor laga kotha etu biswasi manu khan ke encourage kuri di ase. Aji apni etu buji kena, huni kena biswas kuri loile, ji hoile bi Isor toh apni laga family te dangor kam kuribo, aru ashirwad dangor ani kena apni ke dibo. God bless you.